Twenda kutegeera Hamza Isabirye naani ng'obwaka ali kufuuka wa igombolola. Eh. Okay, neyanziza mukulu n'ekibuuzo ekyo. Nenda okusooka okubasiima abo abalina enteekateeka dhino mwaidha eno mu kabooli okumanya gyenvudde waife n'omuntu bw'atambula. Hamza Isabirye okusookera irala Omusoga akaati tambula ng'Omusoga. Nenda kusooka ntambule ng'Omusoga. Hamza Isabirye ndi Mwiseibere ekika kyange. Era nze mu byafaayo by'endidi dhaadha wange ow'okubiri yali Muzirabiti. Muzirabiti Wuni n'azaala Ediruma Lasidi. Muzirabiti Wuni oyo yali ghano Buniiro, mu Baiseibere abali agho e Buniiro. Ku lw'e Kaliro Road agho. Abaana bwe baba agho, Kuzirabiti yaasenguka ng'aviire owa Mukyetema yaaja e Kamerabikomo, Nambaale ogw'omuyira. Bwe tubaire agho, mperaano Kuzirabiti yaazaalira agho bbaabba wange Ediruma Lasidi. Dhaadha oyo yali n'abakyala basatu aye nga boonaboona ba kika. Bava mu kika kiti kya Baisempindi. Kumpi baluganda. Kumpi baluganda. Era ghano agho bbaabba ghaatuzaalira ife. Ghatuzaalira agho, nze nazaalibwa mwaka, maama yakoba nti omwaka Amini mm. abasiraamu bwe basalanga Idi mm. nga buli omu asala lwaba akoze ki lwaba ayenze so Amini bwamala okutaking over mm. omwaka gwe yalagira nti nga Radio Uganda teranze ezira kusaala ogwo n'omwaka muzeeyi weyanzaliramu era nomanya nti Idi Amini dada wamba 71 nze nazalibwa 74 72 omwezi ogw'omusanvu nga kisatu ngemala ozalibwa awo ekyo nebyafaayo ebitonotono twabaawo bwetubaawo ngakula eh, na eri eisomero balyetanga Waliendo Primary School nga liri awo omuyira mm, Kamirabiko nga Kamirabiko eh, linatandikirako okusoma mm. alinga omutica bamwetanga era Waliendo Kyembi mm. yawummula navaayo wembaire awo nasomerawo P1 P2 era naawo Baba baasenga eno, baidha osenga eno. Yalingayo ba settlement officers nga kati eitaka liri ebuna lingi. Mm. E, baba yaidha yasenga wano. Mm. Era yasenga ku mutala gwene guno mm. ogwa Bugumya. Mm. Bwasenga wano mukina mu awo mu nsanvu mu 79 mm. abakomboozi babinza Amini mm. awo baaba yatusitula mm. okutuleeta eno era wetuuka eiganga nga abakomboozi babitirivu mu iganga omwo mm. galinga ekimotoka kyali nga kyaloole mm. nga kyali kyamukulu bamwetanga saadi mm. kyetwatyamamu ni baaba oyo nga ye yaisooka yadda yafuna eno mm. anti eno tebagabanga miigo nga bakuwa muguwa Baba bamiwa emiguwa emeka? Ebiri. Twaidha eno bwe twaidha eno ng'ekyalo kikaali fertile ng'amatooke gonka abasoga abandi abaasinganga kuva eyo nga baidha kulya matooke ng'amatooke mabitirivu. Twaidha eno bwe twaidha eno nakoba baba nti baba yankoba ati baana mwana wange olina osoma.